Sadu aastaid ehitati kogu põhjarannikul ja väga palju just Prangli saarel piirkonnale iseloomuliku puupaati, mida kutsutakse eistukiks. Sellise paadiga oli hea käia hülgepüügil ja sellega sai liikuda ka nõrgal jääl. Nüüd on Prangli saarte muuseum korraldanud eistuki ehitamise koolituse, et esiisade oskused kaotsi ei läheks ja eri põlvkondade vahel tekiks tihedam side. Paadi ehitamise tarkusi annab edasi Prangli mees Vambola Kahro, kes siiani on valmis teinud 16 paati. Minu paadi ehitamise huvi nagu sai alguse sellest, et üks mees hakkas siin saares õhutama, tema nimi Puustrameeri, et teeme ikka ka, et kas saame hakkama ja siis võtsimegi mõned paadid ette, mida me vaatasime, me lahti ei võtnud ühtki, tegime natuke mõõtmisi ja vaatasime ja tema algatusel siis mina hankisin linnast aurukasti ja esimese paadi tegime ka aurukastiga, kuna ta oli lühike, siis pidin aurutama neid laudu. Ja siis tegimegi paadi valmis tema juures kodus seal sauna taga ja see on siia maani see paad sõidab, et sest võib olla tulla tükka aega tagasi, ma ei tea, et täpselt paarind aastat. Paari naalega kinni ongi olemas. Enam mõelmab seitma minna. See on praegusel hetkel on ta purje laud. Kui laudu juurde panakse, siis saab paadiks. Uputan pea ära ja uputa. Jah, las olla. No hea küll. On nüüd alt ka. Aga need paar lauda, kas seda on ka siis kõverad või? Et need paar lauda on ka kõverad. Kuidas nüüd selle ikkagi nagu hoiavad teda pinges või niimoodi? Kaares. No vaata, mul on polti teha kinni ja otsad on tõestused. Jaja. Kuna mul vanaisa oli juba paadi ehitaja, siis tahaks nagu vanaisa jälgedesse minna. Tänu sellele sai tuldud täna siia seda asja jälgima. Noh, täna on minul teine päev. Esimese päeva ma küll täies pikkuses ei saanud olla. Aga jah, täna on juba ühteist kõrva taha pandud. Aga vanaisa käest ei saanud sa siis neid teadmisi? Minu vanaisa oli nii vana, et mina temaga koos tööd teha ei jõudnud. Ja isa põlvkond vahelt ei tegelenud sellega? Isa põlvkond, jah. Tegime remonti lihtsalt vanaisa tehtud paadile, aga vanaisa tehtud hakkab lagunema. Aga see on praegu siis veel alles? Jah, see on alles. Sellega ma käin praegugi kalal ja olen teda remontinud ja teinud. Samas mul on materjal juba uue jooks muretsetud. Enamus materjali on muretsetud, nii et kui kogemused saab kätte, siis tahaks teha endale ise oma kätte. Ajaga on ehitusvõtted siiski natukene muutunud. Vambola lubab kasutada elektritööriistu ja liime, aga käsitöö on ikkagi ainukordne. Minu ei ole kuskil mingid mõõtmeid kirja pannud. Sellepärast ongi iga paat on erinev. Üks läheb pikem, teine läheb laiem, üks läheb mõnid läheb madalam. Selles ongi see traditsioonilise paadi eripära, et kõik on erinevad. Vaata enne teed igas peres peagu paad. Plastik paad täkse vormi sees, et kõik tuleb täpselt ühesugused. No samamoodi võiks panna kokku, eks ole. Võtta lauapaarid uuesti lahti, mõõdistada ära, hakkatagi niimoodi tegema, siis tuledki kõik ühesugused. Jah, aga siis peavad olema mallid. See ei ole enam traditsiooniline paad. See ei ole isegi põline Prangli elanik, et nii-öelda vanaisade traditsiooni. Ei ole, ei ole. Naine on siit pärit. Temal on tegelikult nagu vanaisa on ise ehitanud sarnase paadi valmis kunagi. See on nagu tema onu käes praegu. Ma olen sellega veinud ise sõitmas ka. Ta on natuke väiksem kui see, mis välja siin näha on praegu. Aga sama põhimõte täpselt. Ma kirjutan üles hästi palju ka, et see on hästi oluline. Ma just vaatsingi, et sa kirjutad üles. See tähendab seda, et sul on plaanis ikkagi see uuesti läbi teha see protsess. Eks ole, ilmselt jah. Ma ei tea, millal võibolla kaugus tulevikus alles, aga ma panen ta arvutisse pärast kirja, panen pildid juurde sinna, siis on kindlalt olemas asi. Põhimõtteliselt sa koostad õppematerjali, et selle võiks pärast teistele jagada. Põhimõtteliselt küll, jah. Isegi laudana pähe painduma ka. Iga asjaga on nii, et ma arvan, et kõige tähtsam on see tahtmine. Kui ta tahab, siis ta saab sellega hakkama ja hakkab tegema ka, aga kui ta ei taha, siis see ei tee. Lihtsam on, kui on raha, et poest osta ja plastikpaate. Kurb oleks, kui see traditsioon läheks kellegagi hauda või see unustatakse ära lihtsalt. See on väga oluline, et seda noortel edasi anda minu mõelest. Siin on ka mõjalt põhi pärit, et ei ole ainult Prangli mehed siin kohal, et siin on Käsmuste ja Vergiste mehed. Eks nad õpivad ka ilmselt seda asja, siis levib edasi siit see traditsioon natuke. Küll tegelikult on see siit pärit küll see eistuki mudel mingil kujul. Mõjal on teda ka tegelikult olnud, aga põhiliselt on just Prangli paat olnud see nime. Kas mandrile sõuaks ka ära sellega? Kindlasti sõuaks ilusa ilma. Aga kui kaugele üldse julgeks minna nii väikese paadiga? Minu vanaisa tuli sellisega Soomest koju aerutades. Aga augu teeme keegi viimaks.
Ei tee teiga viimust. Teeme ikka. Aga kork lõpe teiga viimust. See koolituse mõte on olnud aastaid üleval, aga keegi pole kätte võtnud. Ja mõned poisid on siin ka käinud. Mina andsin tööõpetustunde poistele siin koolis mõned aastat tagasi. Ja siis tegime siin ühe paadi valmis poistega. Mitme aasta jooksul, mitme. Ma tean, paari õppeaasta jooksul tegime ühe paadi valmis. Oli üks 7 poissi, ma arvan, oli siin. Poisid olid hästi agarat ja metsast käisime materjali otsimas just neid nurki, kus mis paadi tugevaks teevad, nagu siingi näete, et on nagu seal ääred on nurkadega tehtud, need on nüüd kasvavast puust välja voolitud käsitsi sinna vahele. Plastikpaadi saab võib-olla juba, sõltub nüüd paadi suurusest, saab isegi võib-olla natuke odavamalt kui puupaadi. Aga puupaat on jälle selline asi, millel on oma hing ja puupaadiga on hea kivide vahel käia ja kolistada, aga plastikuga ära kivide ligi väga mine. Paadi ehituse õpetamise taga seisab 2009. Aastal loodud Prangli saarte muuseum, mis korraldab saare rahvale mitmesuguseid koolitusi. Päris esimene koolitus oli meil algusel 28. detsember. Siis me tegime esimese koolituse, mis oli koostöös Harjuma erinevate MTÜ-dega. Ja siis tõime Prangli saarele erinevad käsitöö koolitusi just naisterahvastele. Ja sellest saigi kõik alguse. Kuna saime pikalt välja, et on otsad üle, et katki läheks, siis teemegi siit otsast katkema peale. No nii. Nüüd ei ole muud, kui hakkame saagima. Õigupoolest koosneb muuseumipere ühest perekonnast. Ja just Karmen Otti ja Tae Laurandi peres sündis ka mõtte istuki ehitamist järgmisel põlvkonnale edasi anda. Talvel oleks vaja jätkata käsitöökoolitustega, ka need seovad eri põlvkondi. Erinevate põlvkondade sidulus, ma ütlen seda ka. Sellepärast, et kui me koolituse toimuvad, siis koolitusel on tegelikult inimesi alates 7 aastast kuni 75 aastani. Ja nad kõik teevad nii ühesuguse innuga seda tööd, et sa näed, et see seob inimesi. Ma ütlen, et need vanemad inimesed ka, kui meil oli lapitehnika koolitus ja meil käis tehnikat õpetamas Ene Paaras, meil tuntud lapitehnika tegija ja õpetaja. Ja kui see vanem inimene sai selle oma lapi selle padjase valmis, et oli nii õnnelik, et mul juba vaadates oli ise õnnelikum kui tema aine. Prangli saarte rikast ajalugu ja sellega seotud esemeid saab põhjalikumalt tundma õppida muuseumis. Esivanemate nutikusest annab aimu nii purjega hülgepüügisuusk kui merepõhja uurimise kiiker. Kui see nüüd ühesõnaga panna vette, siis hakkab siit juba nägema, mis seal põhjas on parasegu on, kas on seal midagi, mõni ankur või mõni asi on jäänud vee alla või saab vaadata, kas kalad on võrgus. Kui sügistormid saarele pääsemist ei sega, siis tuleme vaatama, milline koolituse käigus tehtud eistuk valmis peast välja näeb ja kuidas see vee peal püsib.